Saatnya tes kriuk Makjos. Ini dia guys, rasa baru dari makaroni Joss. Tersedia 3 varian rasa. Yang pertama adalah kode A, rate-nya 8,7/10. Lanjut kode B, menurut aku rate-nya di 8/10. Terakhir kode C, ini favorit aku banget, rate-nya di 10/10. Makaroni Joss ini ada 8 varian rasa guys. Untuk Makjos Cimoringnya ada 2 varian rasa. Nah, Makjos Milidinya juga ada 2 varian rasa guys. Dan Makjos Basrengnya juga ada 2 varian rasa. Oh iya, Makjos sekarang lagi open reseller dan agen loh guys. Yang pastinya bakalan dapetin banyak keuntungan, diantaranya bimbingan eksklusif berupa modul serta reward untuk mitra. Yuk tunggu apa lagi, buruan join reseller dan juga agen Makjos.